Kardom. Pini puthot labangso video along neli kapaklang ponji ke, mane Karbi chepan kosonsi keroi jinji ma labangso neli paklang ponpo. Labangso achepan aphan anuttin amat le chepan pu kehang kali. Sitame koson ne amen binong abang ke neli ta chinine. Sita chepan pusi kehanglo. Ajahak atum pupo ripan ba rampan pu kehang atum ta do. Ripan pu kehang atum ta do. Rampan pu kehang atum ta do. Lapen ke chepan pu ta kehang atum do. Sita kolo abang ne amen binong abang ke neli ta chinine. Lasi nelitum ke chepan pusi kehang nang hem ta. Lasi kolo abangsi amen binong ma, amen ahok ma labang nelitum comments along nangthan tha. Lasi non keroi ta lang pon thupin nang. Koson ma keroi nangji labang. Pen abu hom sitame neli lang a video abang neli abu kehom hadak tam paklang ponji, lasi neli channel ta subscribe ik tha. Tangte keroi le lang pon thulo nang. Aphrangsi la chepan nangkaklo. Nathu ta lapu half inch ahisap dopo. Anke lapu ahin nathu ta half inch ahisap dopo nangpo. Anke pupu ta dosi lapu kacherop nangpo. Kedak ladak kedo abang ke lapu pu kirip along pachekeng nangpo. Anke laso thaksi round thip nangpo. Akung dui pon bompo. Anke la chitim anroi si ingpon pok nangpo. Anke lapu ahin anatthu si amu kecheng keroi ason thakthak si dun nangpo. Jongsi lapu pen batai si lapu nangroi thor pute ladak chekeng kedet titi. Ladak kirip along abang chekeng kedetpo, anke la non dak si achitim an keroi ington kok si ako lapu achele pensi ako pu kedo kachekeng si roi pon thu nangpo. Lapu jo kedo kachekeng si dak athak roi pon thu nangpo. Anke amu keroi kangton adim si keroi nangton thu nangpo. Lapu pen roi ponpo achitim an, lapen lapu pen nangroipo achitim an si keroi. Lahelo chepan ke. Atak tin si arong kaprek lo kiri.